Bonjour, je suis Aziliz Manroë, auteur, compositeur et interprète. Je chante de la pop folk celte et je viens du Finistère. Lorsque je compose une chanson, je la compose à la guitare. Donc il y a une mélodie qui arrive et ensuite, plus tard, je décide si elle va être en anglais, en français ou en breton, ou parfois même les deux dans la même chanson. Warc'hoazh a lavar bemdez hep dour buhez ebet. Warc'hoazh a lavar ivez hep tamm gouloù ebet. Ha choaz a zo deomp da belec'h ez eomp, eus da galon e teuomp. C'hoant am be da klevet, c'hoant am be da karet douar, douar. Gant ma vefes lidet, gant ma vefes toujet douar, douar gant al loar gant.